Grzegorz Chyży, Róże Ogrodowe. Witajcie. Dzisiaj 4. odcinek z serii Odnawianie róż piennych lub produkcja własna róż piennych w ogrodzie. Mniej więcej 2 tygodnie temu okulizowaliśmy te róże i filmik o tym był na kanale, możecie go zobaczyć. Dzisiaj pokażę Wam 2 bardzo ważne rzeczy, które powinniście mniej więcej teraz, po 2 tygodniach od okulizacji zrobić. Po to, żeby ta Wasza praca nie poszła na marne. Zaczynajmy. Największy problem w produkcji róż piennych na podkładce Rosa Canina Fenders, którą ja preferuję ze względu na wszystkie pożądane cechy, więc największy problem jest taki, że ona ma bardzo dużą siłę wzrostu i latem, kiedy to cambium, ta miazga, która jest odpowiedzialna w ogóle za powodzenie okulizacji działa, to ona czasem działa za mocno i po okulizacji, po 2 tygodniach potrafi zacząć zalewać oczko i to, co możemy teraz zrobić, co powinniśmy zrobić, to jak najszybciej po 2 tygodniach sprawdzić, czy mamy zielone tarczki, te oczka, które włożyliśmy i zdjąć już te gumki czy paski, w zależności co tam używaliście, po to, żeby prawdopodobieństwo zalania oczka tym cambium było jak najmniejsze. I to dzisiaj zrobimy. Zobaczcie. Tutaj mamy te 3 oczka, które zakładaliśmy. Ja nie wiem, jak to wygląda pod spodem. Jeszcze tego nie sprawdzałem. Zaraz zobaczymy, co się tam działo. Czy te oczka są zielone, czy nie. Możecie tak ściągać, żebyście tą gumkę ewentualnie mogli potem użyć drugi raz, gdyby się okazało, że... O, zobaczcie. Tutaj mamy, widać, zielone oczko pod spodem, ale ta szparka jest bardzo, bardzo wąska i prawdopodobieństwo, że to oczko zostanie zalane, gdybyśmy nie ściągnęli tej gumki, jest bardzo, bardzo duże. Więc my już więcej tej gumki nie zakładamy tutaj, bo to wszystko jest już na tyle zrośnięte, że nie ma tej potrzeby. Zobaczmy drugą. Tutaj jeszcze lepiej widać oczko. Ta szparka jest większa. Widzimy fajnie zieloną przestrzeń. Widzimy zieloną tarczkę oczka i widzimy tutaj na dole, widzicie, takie kremowe, żółtawo-kremowe coś. To jest właśnie to cambium, które zaczyna nam zalewać oczko. Na tym etapie, jeżeli zdejmiemy gumkę, to wszystko jest ok i ten proces się zatrzyma. I nie zaleje nam tego oczka. I o to chodzi. I sprawdzam sobie 3. oczko. I tutaj właśnie widzicie też zieloną tarczkę, ale ona od dołu w połowie już jest zalana tym cambium. I to jest ostatni moment, żeby takie oczko uratować. Jeżeli byśmy zostawili jeszcze na tydzień gumkę, to prawdopodobnie całe oczko byłoby zalane i nic z niego mogłoby nie wyrosnąć. Zatem bardzo ważne jest to, żeby po tych 2 tygodniach ściągnąć te gumki, paski, czym tam zawinęliście te oczka, to trzeba to ściągnąć. Bardzo ważne jest to, żeby ta góra, to wszystko, co jest nad oczkami, miało liście. Dlatego, że to jest fabryka asymilatów, która powoduje, że w ogóle tutaj to wszystko nam się zrasta, że to cambium działa. Ale jeżeli ta objętość liści będzie duża, to to cambium będzie działało z jeszcze większą mocą i jeszcze większe zagrożenie, że nam zaleje oczka. Dlatego strasznie ważne jest to, żeby te gumki po 2 tygodniach ściągnąć. O, tutaj pięknie to widać. Idealnie. Tak to powinno wyglądać idealnie. Widzicie piękną zieloną tarczkę i tutaj już cambium, które ładnie zalało, zabliźniło i na tym tak się powinno już zatrzymać to. W następnym etapie z tego, właśnie dokładnie z tego oczka zacznie nam wyrastać pęd. Może się to stać teraz w tym roku i najprawdopodobniej tutaj stanie się to teraz w tym roku, ale może też takie oczko w stanie uśpienia czekać do następnej wiosny. Różnie to bywa, w zależności od odmiany, czy to oczko było, jak to oczko było dojrzałe, jak rośnie teraz nam ta podkładka, od wielu, wielu czynników.
Ja obstawiam, że z tego w tym roku już zaczną wyrastać pędy. I ściągam jeszcze jedną. Tutaj również piękne, zielone oczko, zielona tarczka. To jest znak, że okulizacja się powiodła, że oczko się przyjęło. I to jest ta pierwsza, bardzo ważna rzecz, którą musicie mniej więcej po 2 tygodniach od okulizacji zrobić. Najpierw sprawdzić, czy te oczka są zielone, czy te tarczki są zielone. Jeżeli nie są zielone, są brązowe lub czarne, to znaczy, że okulizacja z jakiegoś powodu się nie przyjęła. Po prostu oczko obumarło. I wtedy macie jeszcze czas na to, żeby powtórzyć tą okulizację. Natomiast jeżeli się przyjęła, to i tak ściągacie łatki, gumki, paski po to, żeby nie zalało, oczko nie zostało zalane cambium. Ale druga rzecz, bardzo ważna, to jest to, że cały czas musicie kontrolować wyrastanie tych bocznych odrostów na tym pędzie, który będzie pniem tej róży. I zobaczcie, tutaj dokładnie widać, że rośnie mi pęd. Siła wzrostu tej podkładki jest tak duża, że to trzeba bardzo regularnie robić. Widzicie? Odrywacie, ale tak, żeby nie zaciągnąć tutaj skórki. Jeżeli jest pęd gruby, to jest już dosyć gruby pęd. Jeżeli byłby problem z oderwaniem jego, to najlepiej go obciąć sekatorem. Podobnie mamy tu. O, zobaczcie. Następna sytuacja. Mamy bardzo gruby pęd. Jeżeli ja bym go pociągnął w dół, to tutaj zrobię ranę, zaciągnę tą skórę i zrobię ranę. Więc żeby tego nie zrobić, to ja robię tak. Lekko do góry, a potem na boki. O. I to pięknie odchodzi. Najlepiej robić to wtedy, kiedy te pędy są takie, o jak ten. I takie jak ten. Wtedy bardzo ładnie odchodzi, nie zostawia żadnych ran. Ale tutaj, widzicie, to jest bardzo, bardzo gruby pęd. I jeżeli czujecie, że może być problem z jego wyrwaniem, to najlepiej weźcie sekator i przykładając w ten sposób do pnia, odcinacie. Tutaj mam tą roślinę, z którą miałem problem, bo miazga nie była dookoła. Z jednej strony pnia miałem miazgę, a z drugiej strony pnia nie miałem miazgi i założyłem 4 oczka. Zaraz sprawdzę, ile z tych oczek się przyjęło, ile tych tarczek jest zielonych. Zaczynamy tutaj. Tu mamy zielone oczko. Czyli tu jest ok. Teraz tutaj. Jeżeli chociaż 2 oczka będą zielone, to już jest dobrze. Tutaj też jest zielone oczko. Ale tutaj akurat była miazga, tam gdzie zakładałem te 2 oczka. Teraz jeszcze raz, tutaj jest zielone oczko. Ale tutaj też była miazga, nie było problemu. Ale mam już 3 oczka zielone i to jest już sukces. I teraz odkrywam to oczko, co do którego przewidywałem, że może się nie przyjąć, bo tutaj miałem najgorszą miazgę. Tu było dość sucho pod tą skórką. I zobaczmy, co tam będzie. O dziwo, jest zielone. Czyli wszystkie oczka, mimo tego, że w momencie okulizacji miałem duże obawy co do tego, czy to się przyjmie, wszystkie oczka są zielone. Super. Zatem na koniec podsumowanie. Pamiętajcie, po 2 tygodniach od okulizacji musicie zaglądnąć, co się dzieje z oczkami. Jeżeli oczka są czarne, możecie powtórzyć okulizację. Jeżeli oczka są zielone, zdejmijcie gumki, zdejmijcie paski po to, żeby to, co się udało do tej pory zrobić, czyli ten sukces wasz, zielone oczka nie zostały zniszczone przez cambium, które może te oczka zalać. I druga rzecz, cały czas dalej pilnujcie czystości pni. Jeżeli na pniach pojawiają się boczne odrosty, regularnie je usuwajcie. W następnym odcinku, który będzie, zobaczymy, może za miesiąc, dotyczących tego tematu, zobaczymy, co z tych oczek wyrasta, z których oczek coś wyrasta, jak to się zachowuje i powiem wam, co wtedy należy robić. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.